Ve kavau ni ngawana mataka vena ndai kena ulu tanga tiko au nandei enano dondo mo esiang na kena wai dona ganga ni sere au ndo rongo tatu mai itala no ni nongu buba le meu te buka kena ilalakai se no mu beida bilaki nawa tingu kavako ena kena ndai kongiri mai katukuna molaki siko manda kibanua ulumbaleta kina tata musuki ni angona esa matua ona le dava tiko nandina ni sambuki otitu nanruanrua wanga kosa bondoka molaki sombu koso ve karua. Nomu yasana ko dhakau nomu yabu saisangani, ni inga na longu enonongu angiriani. Vida batatiko na singa na nonra ve waraki, seba ni satala itu bakatoa konongu dolomani. Ngiri eso mile sumai na koro nandina ongai rongoda, vile daya kinaya longu sianga ni rawa meudhi ngoma. Tini katolu na yambaki ndarusama ilako sibita toka, se maro dhabo talimbeka, kei bura-bura ko salakoba. Auna numanga watingu nindaru andu yala mate, nindaru yala tubu ana kalau levu maidake. Au sangame usingia marao na buna nongu tangane, kosa baka walena tu na totoka ni nondaru bubale. Yang kono levu sabu solo rairongo sa te viti. Yang kono levu sabu solo nairongo sa te viti. I yau levu korowata kene ilavo e tawa wiliki. Sakita kikina bubale ni karua me kemu indivi. Ya dhaba ni rongo da sala kiboli enduana tolili. Sandina ni lavo e waka ni dha erandau kaya. Na ibola tambu talenga e sama ibaka madalataka. Lamangu meu songoti au laibi mai e na ibola mata. Nomu ibaka raun dogotoka endrendre meu saraba. Isa na bubale ango uma ibaka isa taka. Vembongi ni undo umwadi meu masuta na Kristo. Isa turanga sabaka dhaba tumbeka na tosongo. Dhaba mbeka nomu nilewa meu na muria malu ano. Vosa mai veira na wekangu e rui tono mata. Ena na buda, erna buda meu sa toso meu otiki na nongurarawa. So e tukuna ni dondonu meu na soma nonodala. Ndrebe kede ongor ni sa boditu ena nongu yala. Rona ambaki baga dada o bosota boli tukina. Tomani tigo nga baga malua na itabi baka tina. Ni udaka wale tu nga ena vale ni palasitika. Rau tiki rau binaka kena lubenda ru ambaki 5. Bakatataro e rui mosi na lubenda ru endu ambau. Ngau na daba mbeka liwa tingu mona raivi ki rau. Asau ni taro ngori e besi nga saru in renre ndina beyau. Ni nomu lola makoki laitani. Ni nomu lola makoki laitani kina enda isa mau. Dhangile da saliwa nomu vendo moni esa tambaleka, esa talaraka. Dhangile da saliwa nomu vendo moni esa talaraka. Ngori e dingoma na lubengo esa tangivi koe mai kota mana. Taverna sala i rakoli nona lua me sale suwa manda. Na numa na i bosa kua ni mbalolo me kua sara. Reki na lubendaro ni sarongo tatale nando momu. Rabe bosa ki baga diri lolama ni oti amba ki tolu. Na iau esa kania na sarasara matani diwa sanromu. Matani katubanga ni rau nomu veitinani esa ngai votu. Baka tutusa ko mai dabuta usa dingoma kede. Usa na bosoti yiko watingu ena buku iko esa vedere. Ndaru nangai we baka sabata gendai me kunei na bere. No mukabu ni kede mbiuta mai endai. No mukabu ni kede mbiuta mai endai ni kuanga na singa ni dholangele. Se abu yani nakaworo ni bubale me baka ngana sauriba. Kei tondau kania tale ngana mosi ni tilo ma bata kei nambila. Ngori na kei toka kana enai la ona le suwa na kiana kamida. Aita tau na kadau ni ngau nonda yala nga menda ndei kina ya bikem ni nando bota toka mai na mataka ni kuata toka bota ni kena ya dingo mirawa bekenda bolana no serikali email taka mai be maramatau maria rvdfm.com.fj moni tikina baka rombuka ngena magatiko na ngono patongo na madhawa katumai anangai rongo teltiko na nonda ro serikali na maki rongo teltiko nga ena Facebook page ni VTF